Tipra Motha kwplai! Tiprasarok kwplai! Kokborok sanai joto Tiprasarok kwplai! Hasteni joto 20 dopha Tiprasarok kwplai! Obo wngkha thansa wngmani mari takhuk tei bukhuk song. Obo chini phan. Kisisa swkangno Maharajani khorang norok khna khna abo live Delhi ni se chwng khna rwo. Delhi tongtwtwi bo kok samani. Takhuk okrajwk, sak chalai, chini warrior, satro, burchuk, bura, joto no police prosason, CRPF, joto no chwng kwchang kwchang khe chini oroni Mungia kamini tinta block committee ni, chini o Bharat Sarkar bai already salai paikha, Bharat Sarkar. Puila swkangno chini media friend no belai khe hambai. Chwng tini Mongia kami National Highway route o chwng road block khaikha. O jaga chini tinta constituency khopjak, 27 Koilampur, 28 Koilampur, Telamura, Krishnapur. O tinta miliwi chwng tini chini TISF ni bisingtwi chini je chwng background no support khaikha, belai successful wngkha, borok bo bangkha, jotono khatong khaja khe phaio, sakni rang baino dophano hamjagwi, Roman script no hamjagwi, chwng tini o jaga chini phai manjak phaijak chini EM saheb tongo, Sir Komol, chini Madam Gita, borom gwnang chini TWF President je Madam Monihar, tei chini ex President Ranjit Kumar Debbarma, abo hai kwbangma joto constituency ni President no tongo block ni, hingkhe chwng tini jottoni somorthok bai kom somoini bisingo message manwi chini o Tripura hani Tiprasarok je lukurok je Roman script no nango hinwi jotono khorang kaisa khai tisa laiwi message laiwi horsano horono phone ni bisingo communication wngwi chwng tini o jaga hajar hajar borok route o achuk laikha. Amoni bisingtwi chwng je Roman script je government chwngno je CBSE ni, Tripura board ni chairman tongnai, bo bo haino India government, Tripura government bai chap rijagwi saklai borok message rikha hwnkha hwnkhe chwng belai no success ma hino, tamni hinba chini Roman script no jotono hamjagwi tini student hoite boyosko rok, nokni parents rok jotono o jaga o phai somorthok khaikha, hwnkhe chwng tini belai success, chini bubagra saklaima bai chwng tini rosaka, chini Roman script bai no exam rinani bagwi saklaijakha, likhito to mayo hai phano, comment je bubagrani samani chwng abono mani ma cholio, hai phano je tabuk chini Tiprasa bosongni bisingo phano je tabuk CPM tei BJP, IPFT khai tongnai rok, borok to siring, sudu borok family ni borok simiya, sudu para je party khai tongnai borok simiya, je chini leader tongnai, kom se kom chini oro montri rok tongo ba MLA rok tongo, chini leader tongnai rok, mane jemon chini borom gwnang Bikash song rok, borok omon tei siring, Patal Kanya song siring, chini Sukla Charan Noatia song jotono siring. Tamni bagwi siring hwnkha hwnkhe borok chini Tiprasa bosongno ni mungwi je istimal khaiwi chini Tiprasa ni bokhorokno phalwi chai tongo hinwi chwng sai mankha already automatic no. Tamni hinba o Roman script nangthani jotoni Tiprasa ni bagwi se borok party khaio, dophani bagwi se khaio hwnkha hwnkhe tini o Roman script hai andolon rogo hwnkha hwnkhe jotono bukhugo blade tube thejakma hai khe se kunu phan pungya wngwi tongo. Amoni bagwi borok hai leader rokno tongbo kwthwi hinwi chwng uansuknai, borok hai leader rokno next time bo hwnkha hwnkhe para kami rogo thangkha hwnkhe borok jutani mala rok se kanijak se mani hinwi chwng kha. Sir, tei kaisa Abo chwng social media twibo nukha, norokni social media twi nukha, abo belai chwngni Tiprasa rok je sakni manthaino, sakni right no manthaini bagwi andolon khainani joto nini odhikar tongo. Odhikar tongthani borok tini rombwi Tiprasa mwkhang hwnkhe no ugrobadi, Tiprasa mwkhang hwnkhe no sikok, amhai tini chwng social media ni bisingtwi police no nukha officer no. Chwng DM bo haino borok twi saka action nanai hinwi, kintu ba o koyek ghonta ni bisingo, 12 ghonta ni bisingo jodi action naya hwnkha hwnkhe Tipra Motha action nanai, aboni twi sudu jora opekha khai tongdi, Tipra ha-o hojlai sing sawi nai, bini chakri jodi suspend khai ri hwnkhe, bini ain onusare jodi bono action naya hwnkha hwnkhe, aboni twi teibo andolon kotor nanai. Belai kheno hambai. Chwng chini tini je chini mani kok Kokborok no bo aikhor bai chini choice hwnkhe Roman aikhor. Agi o aswk bisi brum brum no jan jani choice bai madhyamik, uccho madhyamik porikha riwi ma tongo. Phiya ba taklai khai chwng sal kisa swkang nukha, Bangla aikhor bai chwng exam ma rinai. Abono twi no kwbangma deputation, kwbangma choba khlai laikha, phiya ba tini khe paithakni choba chwng sara Tripura o 25 ta jaga o road blocking khaikhe. Aboni bisingtwi khlaiwi India government chini bubagra bai kok sahorkha. Sahormani yagulo India government ma gosikha i norokni je agi o jebabe exam choli tongo, Bangla janjani hamjakmani script, janjani hamjakmani script bai no ma rithun, rinani wngthun hinwi India government chini state government no saklai rikha, state government kisa swkang no press meet khai saklai rimani bagwi chini belai no success. Abo bebak no chini ha bubagra ni karone chwng abo mano. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng norok bubagra no puitu tongdi. Chini bubagra maya hwnma mungsa kwrwi, chwng thansa ni kaisa mari obono proman wngo. Thansa tongkha hwnkhe jotono mano, thansa kwrwi hwnkhe mungsa bo manya. Aboni bagwi chini bubagra ni yak no teibo mojbut khainani bagwi chwng joto thansa ma tongnai, kha baksa ma tongnai, yapri baksa. Aswkno belai khe sailango. Obo hai police officer, bo bahai khe chini Tiprasa student kuno dino ugroponthi wngo. Tiprasa mane ugroponthi da bo mokol nuksi. Ang belai kheno tibro ninda janogo. Karon ekjon student bo rwng swrwngwi tongo, sikha khai tongo. Bono bahai khe nwng tini ugroponthi akhai to rima, nwng khoroksa police person, nwng khoroksa kormochari wngwi nini giyan kando kwrwi da. Aboni bagwi tibro protibad janogo chwng TWF pokho theke, ang SATWF ni president wngwi obo hai police officer no state government doti doti no bono borkasto khainani wngthun. Karon o student no se bo ugroponthi akhai to rimano, bo chini sadharon Tiprasa no bo tam khainai. Chini basa ni bagwi, chini horop ni bagwi odik chwng andolon khaino mano. Chwng keboni basa no chwng protibad khaiya, keboni basa no chwng segwi naiya. Chini nijini basa, nijini mani kok, Kokborok no bo aikhor bai sinai. Chini posondo Roman aikhor. Abono ni bagwi chwng choba khaima. Bahai khe tini ugrobadi hinwi mankha, ugroponthi hinwi mankha. Aboni bagwi ang TWF ni as a president hisabe o je police person no ang je hinai bono tibro ninda janogo ebong ang state government ni swarashtra doptor ni thani o ani kaisa appeal tongnai je bono jol se jol bono borkasto khainani wngthun. Nikuma bumung bwsarok bo battalion ni, bo company ni, yakhe ba CRP da, BSF da, army da, bo hai saida mankha bini. Abole saimanya ko chwngbo oro choba o tongmani ba, abo haino manjagwi thangnai, investigation khaikha hwnkhe to abo already manjak thangnai, bo borok hinkha. Abo to video footage bo tongo. Manjagwi thangnai, bini bagwi ki choba rok khlainai da, na suspend khlainai? Manjak yang khai to chwng bini bagwi choba ma khainai, karon chwng Tiprasa bol wngkhai de ugroponthi wngkha. Borok police, borok rok sa ugroponthi kwrwi kha. CPM ni amolo saka ugroponthi joto seleng rebe. Ta khai sadharon student borok ki personal wngman da nukjak abo? Personal abo bolte jatiyota, mane chwngno khakmani. Tiprasa rokno naslemani ebong khakmani bagwi se ugroponthi akhai twirio. Hambai. আমি তোরে ফোন করতেছি।